Ndiyesa mukumbukira bwinobwino mbuyomo tinayika video ya mkulu ameneyu Isaiah Sungani Moyo, ndipo ayo amadandaula kuti amzake a MCP amafuna kumupha, amafuna kumchita chipongwe. Ndipo videoyo sindofuna tikambe zambiri, I think nonsenu munayionera. Ndiyeno mkulu ameneyu wabwera ndi nkhani, akuti afuna ndithu kuyimira president, afuna ayambitse chipani chake. Ndiye tingomumvera, kenako tiyikenso comment kumapeto kwakeko. Zikomo kwambiri. Hello President. I'm sorry, ndikulira chifukwa zimene andipanga chipani cha Malawi Congress Party ku national, ku region, ndizomvetsa chisoni. Andipirikitsa, kundipirikitsa ngati galu kumene ndimalankhulira chipani cha Malawi Congress Party all the time. Ndimakulankhulirani all the time. Ndinalakwa chani? Ndinalakwa chani? Ndinalakwa chani? Ndinalakwa chani? Isaiah Emmanuel Sungani Moyo. Ndakulandirani nonse amene mwabwera pano maka ndi cholinga kuti mumve zimene ndinakuyitanirani. Chachikulu kwambiri, ndinafuna ndikudziwitseni za malingaliro anga. Ambiri mwa inu mwakhala mukumva mphekesera zosiyanasiyana zokhudzana ndi malingaliro anga pandale, komabe ndinachitenga chinthu chofunikira kwambiri kuti nkuyitaneni nonse mubwere kuti mumvetsere kuti khumbo langa makamaka ndi chani pa nkhani yokhudzana ndi ndale. Malingaliro anga anali oti ndipititsedi malingaliro oyambitsa chipani cha ndale mu dziko lino la Malawi, komabe ndazindikira kuti pa zifukwa zina sindingakwanitse, kutengerananso ndi nthawi imene tili nayo pano. Pali mavuto ambiri amene Amalawi akukumana nawo ku nkhani yokhudzana ndi zachuma, nkhani zokhudzana ndi mmene ndale zathu zimayendera, komanso ngakhalenso umodzi pakati pathu ndi wosoweka. Ndiye ndinachiona chinthu cha nzeru kuti ndikudziwitseni, ndikuyitaneni nonse pamodzi ndi cholinga kuti ndifotokoze mfundo imeneyi kuti tonsefe timvetsetse ndi kuti tikhoza kuyendera limodzi bwanji. Nanga mukhoza kundipanga support motani, kapena ndingathe kukutumani kuti mukhoza kugwira ntchito zanji pamodzi ndi ine pamene tikukonzekera zisankho za mu 2025? Komabe malingaliro oyambitsa chipani, monga mmene ndakambira, kuti sakupitilira. Ndikulonjeza kuti khumbo langa ndilofuna kudzayima pandekha ngati independent presidential candidate mu 2025. Ndikukhulupirira kuti ambiri mundimvetsetsa. Kuyambitsa chipani si chinthu chapafupi iyayi, zifunika ndalama, zifunikanso nthawi yokwanira. Ndifake ndinapanga maganizo amenewa kuti kunali kwabwino kuti ndidzayimire nawo ngati woyima pandekha. Anthu amene muli muno ndinu anthu oti mukhoza kupereka support yochuluka, kutumikira uku ndi uku, kupita uku ndi uku. Malingaliro anga sikuti angasiyane kwathunthu ndi enawo, koma tikusiyana chabe masomphenya amene tingayendetsere zinthu zina mu dziko lino la Malawi. Ndifake khumbo ngati limeneli lilipo mwa ine. Ndikukhulupirira kuti muchitenga chinthu chopambana kwambiri, komanso kunditenga ngati munthu ofunikira oti ndingathe kukutumikirani, kutumikira Malawi, Nsanje to Chitipa komanso Nkhotakota to Mchinji. Tonsefe ndife Amalawi, tonsefe ndife amodzi, timayenera kuti tidzimvetsetsana. Mavuto amene ali mu dziko lino la Malawi sa munthu mmodzi ayi, ndipo sakukhudza azipani zotsutsa okha. Akukhudzanso ngakhalenso iwo amene ali kuzipani zolamula za mgwirizano wa Tonse Alliance. Komabe ndikhulupirira kuti mundimvetsetsa ngati munthu. Sindikubwera kudzawukira wina aliyense, kudzapanga udani ndi wina aliyense, aa. Masomphenya anga ayang'ana kwambiri kuti nditumikire dziko la Malawi ndi ena tonse amene tilimo. Ndikukhulupirira kuti ndikafika pamenepa mwandimvetsetsa. Titha kuona kuti mukulongosola kwake mkuluyu, fundo zake zikukulanakulana, zikungoonetsa kuti mkuluyu ndithu ali ndi heartbreak imene ndithu anakhumudwa kwambiri ndi zomwe chipani amachidalira, anayamba kuchifayitira kuyambira ali ndi zaka 17, chamukhumudwitsa, champanga chipongwe. Komanso posata po, pa nkhani inanso tingotinso mkuluyuso chinachinso ndi chamba. Malingaliro anga, zikoma kwambiri.